Si ton chat fait ce bruit bizarre, il est plus dangereux qu'il n'en a l'air. Ce bruit s'appelle un caquetage. Et quand un chat fait ce bruit, il imagine qu'il tient l'oiseau et qu'il lui scie le cou avec ses dents. Et ce geste étrange après la litière, quand il gratte autour, alors qu'il n'y a rien, c'est instinctif. Il cache ses traces pour ne pas être repéré par des prédateurs. Parfois, quand tu le caresses un peu fort, il mordille ton doigt. Ce n'est pas de la colère, c'est un signe d'affection. S'il te regarde et bâille, ce n'est pas parce qu'il t'ignore, c'est un moyen pour lui de se détendre et de te montrer qu'il t'aime bien. Et le plus mignon, si tu veux découvrir les secrets les plus étranges des animaux, abonne-toi immédiatement et prépare-toi à être surpris.